Aku untuk anak aku sekolah itu, Kak. Hah? Untuk anak aku sekolah duit itu. Apa? Untuk anak aku sekolah. Lah, budak tadi tahu lah soal 18. Iyo, kan aku dak tahu. Lah, gua tunjuk ke. Makan, anak mama makan. Iyo. Memang. Aku njuk samo kakak 20 tadi, kan? Iyo, tunjuk kawan tadi. Nah, aku dak tahu kawan yang mano. Tahu. Aku gilo. Kau tanya Wak Upan kan? Mano kawan tadi kamu? Nah, selesai. Iyo, kawan yang mano? Yang pakai baju seluar panjang warna hitam. Kenal. Nah, yang pakai baju samping-samping ni. Kau tanya, Be. Mano kawan kau tadi? Yang Wak Upan tu? Nah. Ado dak kejadian siang tadi? Ado, Kak. Aku minta duit 50. Kau minta duit 50? Iyo, Kak. Kau pakso minta duit 50, dio kan untuk anak sekolah. Kau mintai masih? Iyo, dio nunjuk, Kak, tapi sosoknyo beli nasi, Kak. Dio nunjuk berapo? 50. Ha. Beli nasi 30.000, Kak. 30.000 beli nasi? Iyo, Kak. Ha, terus? Nasi ayam sikok untuk anak aku. Ha. Udah tu nasi iwak empat, Kak. Ha, terus? 10.000 beli rokok, 10.000 beli tuak, Kak. 10.000 beli rokok, 10.000 beli tuak? Iyo, Kak. Kan dio lah ngomong untuk anaknyo sekolah. Ah, ni dak jero-jero perasaan aku. Kau minta maaf samo wong itu. Dio ngomong minta maaf. Kak, aku minta maaf, Kak. Untuk duit untuk makan, Kak. Dak ado lebih, Kak. Encak-encak sakit kau. Kau mabuk tadi? Iyo, Kak. Siapo rewang kau? Ado. Siapo-siapo kau sebutke? Namonyo dak usah kau takut, siapo-siapo sebutke? Aku dari minum sini, Kak, pokoknyo langsung ke depan. Kau minta duit budak tu dengan siapo? Aku dewek, Kak. Cemong tadi apo dio cemong? Ngirim nasi. Ngirim nasi, Kak. Jadi 50.000 kau ambek duit dio? Iyo, Kak. 30.000 beli nasi? 10 beli rokok. 10 beli rokok, 10 beli tuak? Iyo, Kak. Beli tuak di mano kau? Beli tuak tempat tante, Kak. Tuak tu lah gawe kamu ni. 40.000, Kak. Sakit kau. Yang kau minta duit siapo? Tak tahu, Kak. Gojek, Kak. Gojek? Gojek yang kau minta duit? Kenal dak dengan wong itu? Namonyo tahu dak? Tak tahu, Kak. Jadi langsung kau pintai bae? Iyo. Kau lah berapo kali tebuang? Sembilan. Sembilan kali? Iyo. Sembilan kali kau tebuang? Masih dak jero? Oi, nak jadi apo, Yas? Makan, Kak. Iyo, makan begawe. Bukan nodongi wong. Kau minta maaf, minta maaf nian dengan wong itu. Kak, ya Allah, Kak, minta maaf nian, Kak. Dak usah bawa namo Tuhan, awak mabuk. Kak, aku minta nian, Kak, minta maaf, minta maaf nian, Kak. Aku, Kak. Bukan aku dewek, Kak, makan, Kak. Untuk wong-wong galo, Kak, untuk makan aku. Maaf nian, Kak, aku, Kak. Minta tolong, Kak. Dak sanggup lagi, Kak, tolong, Kak. Nyesel dak kiro-kiro, ya? Nyesel, Kak, aku. Sal sekarang. Bepikir otak tu, sebelum begawe tu bepikir. Lah dinasihati kau tu berapo kali. Jalan. Oi, Yas. Eh. Kau yang marah tadi kan? Del. Apa yang kau lakukan tadi? Berapa? 20.000. Kau beli untuk apa duit itu? Nasi, Kak. Nasi. Itu, eh? Benar. Siapa yang kau minta itu duitnya? Tukang ojek, eh? Nah, yang nodong Monpera tadi. Maju kau. Siapa nama kau? Ilyas, Pak. Ilyas. Kau tu jangan cacak ayam sakit itu, Ilyas. Tadi saya sangar tak dia tadi? Sangar ya? Sangar tak mabuk dia? Ndak ada. Kau nak mabuk dia tak apa-apa masalah tu. Kau ikhlas dak ditabung? Ikhlas, Kak. Nah, ikhlas dia. Tenang bae kau. Siapa nama kau? Ilyas, Kak. Ilyas. Balik mana, Yas? Dulu balik ke Sunan, Kak. Ha. Sekarang Bawang Pera tu, Kak. Bawang Pera. Iya. Gawean kau sehari-hari apa, Yas? Dak katik, Kak. Dak katik? Iya, Kak. Kau siang tadi ngapoi gawe? Minta parkir, Kak. Minta parkir? Iya, Kak. Berapo kau minta dengan wongnyo? 3.000, Kak. 3.000. Terus dikasih wongnyo berapo? 20, Kak. Kau sosoki dak? Lupo, Kak. Lupo? Kau beli ke nasi? Iya, Kak. Wongnyo ngejer kau dak? Yang ngejer, kaget ya aku. Pas ngilang, nah, dia ngilang pulo, Kak. Sudah beli nasi. Sudah kau beli nasi tu? Iya, Kak. Mabok apa kau tadi? Mabok kau tadi? Itulah kau tengok ngote-ngote tadi. Di mano kau ngambek duit wong itu? Di parkiran Benteng. Parkiran Benteng. Ngaku dak kau salah? Ngaku dak kau salah? Salah. Ya. Nak kau ulangi dak kiro-kiro? Hah? Kalau sampe wong ini korbannyo galak muat laporan, kau tebuang. Jangan, Pak, kalau bisa. Hah? Jangan, Pak. Jangan. Nomor siapa ini? Berapa kali kau sudah tebuang? Sembilan. Sembilan. Kasus apa bae? Bebala, Pak. Selain bebala apa? Kado bebala galo? Hah? Bebala nodong, bala nodong. Itulah gawean kau berarti. Pak, bebala tu lah, Pak. Yo. Cuma sekali, Pak. Main tu, eh? Sekali cuma nodong. Bebala tu biasa, Pak. Waiting for connection. Dia tembak, lemak nian nembak dia ni. Yas, sekali ni lah, eh. Iya. Jangan ketemu lagi kita, eh. Iya. Harus tembak. Kau sudah tembak? Iya, Pak. Hah? Iya. Belum? Belum pernah kau tembak, oh? Sembilan kali tebuang? Iya. Oh, sayang, aku tadi tembak. Ngaku dak kau salah? Ngaku dak kau salah? Salah. Ya.